Oğlum buldu mu? Ay yaşa. İsmim bu benden ben özüm kim çıktı konaçı. Ben bu olsun ballarım, bu olsun yıldızım, bu olsun yine ailem. Ben 3 balanın anası, güzellikle söylediğin ayal. Ben yazıda kiyim kiçik dokanı açtım. Her günü yeni kiyimlerini dokanga kelgende, çoğun oğlum fotoğrafının hizmetinden kaçıp kurtulalmaydı. Bulam tuz gibi bir şarkı tatıp bana. Acam da mırıkken siz görüşürüz. Şu. O menin resimge tartışımga her vakit yardım bereleydi. Yaxşı suratlarını men derhal dakikalarda yollalayman. Gerçi çoğun oğlum aran 15 yaşta bolsunmu, ama o öydeki küçüklerge oxşaydı. Kızım Naide cimcit mücahid karakteriga ega. U haqiqiy kichik malikiga o'xshash, kitob o'qishni yaxshi ko'radi. Kanji şu xuddi ardıncandaca şu. Kichik bolam cho'ng bolamni qizimni jiliqi qilib kamroq. Yo'ldoshim qizimning kulishiga bek kamroq. Nega? Qarasiz bilan. Hoş geldiniz mi? Yo'ldoshim davomli qishkirga chiqib tasadidu. Yo'ldoshim nurg'un shaharlarga berib boqqan. Yo'ldoshim cho'ng o'g'limni haqiqiy bir erkak bo'lishini umid qildi. Qanday o'g'il bolani haqiqiy erkak deymiz? Bu savolni o'zi o'ylab topsin. Oxirgi kunlarda bolalarning xushal-xuram o'tishini umid qilaman.